Halabangso arni ne nangphan ne kai along pen damdun pu nangthuidetlo. Lapen nang mikri chevensi ne kai along pen damjuilo. Bonta ne mathathedetlo. Nangning aduk ko-anlo ne kedoji. Lapen nang ne kai along puthot nang cherui vangvelo puke ne matha dam un-edetlo. Ne nangphan puthot nang kachetongthuji aphan bor-ipik anlo. Bonta un-edetlo. Nangphan nang call pik anlo. Lapen message ta nangpipiklo. Bonta nang reply avedetlo. Bonsitame pini ne ning arongpik an. Atheke nang ajoine pensi pini ne kanghon ador ko-an kethe ma chini un. Ahok alam chethan damlote ne nangphan mendune ta nangthingne un-e. Bonta sai jokjesi nang katene ason acting nangkoklo. Kanghon ahormu ador the-o pu arjulong olo. Bonta mathathedetlo ne. Pinisi chinilo kanghon ajoine pen monit ajat cheman un, kanghon ajakong pen keme amonit aphan ta kaheno paman un lapen kaheno amonit aphan tame akeme pamandetun. Ahok tema, kanghon pu alamthe ke ajakong thedung binong.